ʻi he lotolotonga ʻe Sihova, te u meʻe hangē ko Tēvita. Te u meʻe hangē ko Tēvita, te u meʻe hangē ko Tēvita, ʻi he lotolotonga ʻe Sihova, te u meʻe hangē ko Tēvita. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tau toe fakaʻapaʻapa pasipasi, fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. Ko e ʻOtua lahi ʻoku tau tauhi ki ai. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku lavameʻa, ko e ʻOtua ia ʻoku ikuna. Hallelujah. Pea ʻoku ʻikai ha pekopeko ia ai. ʻOku ʻikai ha tuletule ia ai. ʻOku ʻikai ha haʻu ki Saione mo e loto fakataupikoʻi, pe ko e fakapikopiko. He ko e fale ʻo Sihova, ko e fale ʻo e fiefia, ko e fale ʻo e meʻe, ko e fale ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. That's what this morning is about. Hallelujah! Such a joy for me to be in the house of the Lord this morning. Hallelujah. Ko e fehuʻi kiate koe, ʻoku fēfē leva hoʻo approach ʻaʻau ki he ʻOtua? Ko e pongipongi ko eni, ʻi heʻeku lava mai ki Saione ʻi he hengihengi, he lotu ʻi he hengihengi, naʻa ku haʻu mo e loto houngaʻia. Hallelujah. Naʻa ne fakahaofi ʻeku moʻui mei ʻaneafi ʻo fakatūʻuta ki he ʻaho ni. ʻO ʻāʻā ki hoku kiʻi pokoʻimata, ʻoku kei toka mālie pē hoku kiʻi fāmili. ʻI heʻeku lava mai ki Saione, ʻoku kei mamata ki he fanga tokoua, siʻi fanga tuofāfine, siʻi fanga faʻē, naʻa ku kei lava mai mo e loto houngaʻia. My question is for you. Fēfē koe ʻi he pongipongi ni? Ngāue kāfakafa meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi Brisbane. Fakamālō loto hounga. Hui pē ko e tangataʻeiki palesiteni, Taniela, Uili, Salesi, Sipoate pea pehē ki he tokotaha kotokotoa pē. Kuo pukepuke ʻetau ngāue ʻi he vahaʻa taimi kotoa pē ʻoku ou folau atu ai. Hallelujah. Tau foaki e ngaahi pasipasi ʻo tau fakalāngilangiʻi ʻaki hotau ʻEiki. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Glory be to God. Keep it going, Gordy. Hallelujah. Jesus. Kiʻi fanongonongo ʻa e WMC, fakataha kimoutolu ʻa e efiafi, kātaki, fakahoko mai mei he palesiteni ʻa e WMC, fakahoko ia ki he ʻapi ko ia ʻa e tangataʻeiki palesiteni, pe ko e ʻapi ko ia ʻo Faifekau Mele, ki he 254 ʻi he Parkland Road, ʻi he taimi 5 ʻa e efiafi. Haʻu ki ai mo e loto fiefia. Hallelujah. Haʻu ki ai mo e loto vēkeveke. Hallelujah. ʻOsi 5 eni mei he 11. Ko e 12 ʻoku fiemaʻu ke u lele atu ki malaʻe vakapuna. Ke u puna ki Uelingatoni, koeʻuhi pē ko e fiemaʻu ke malangaʻi e folofola ʻa e efiafi. Kāinga Auckland Tongan, ko e hā e meʻa ʻoku ke fai he ʻaho ni ke fakahoungaʻi ʻaki e ʻofa mo e tauhi mo e taulama hao ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻau pea mo hoʻo kiʻi fāmili? Māhina eni ʻo e fakamālō. Tafoki hake pē ki ho tafaʻaki, tatau ai pē pe ko hai ʻoku ʻi ho tafaʻaki, talaange ki ai, "Thank you for being here with me." ʻOku ou fakamālō loto hounga kiate koe hoʻo fili ke ke ʻi Saione ʻi he pongipongi ni. Hallelujah. I thank each and every one that's in the house of the Lord this morning. Hallelujah. Hallelujah. It's a joy for me to see the wonderful visitor that's here with us. He may not be speaking in Tongan, but let me tell you, the presence of the Lord is here. Hallelujah. And where the presence of the Lord is, that's where I long to be. Fiemaʻu ke tau haʻu mo e loto hakahaka kiate ia. Hallelujah. Glory be to God. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u kiʻi vahevahe ʻi he pongipongi ni e folofola kiate kitautolu. ʻIkai ke u fakaʻamu ke fakafuoloa ʻa Saione ʻi he pongipongi ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e moʻoni ko eni. Tokoua, tuofefine, fakahoungaʻi e tāpuaki ʻoku ke ʻinasi ai. Naʻa ke toki hahaka hake ʻo tā hoʻo kane, kuo ʻave ʻe he ʻOtua e tāpuaki ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻiate koe e faingamālie ko ia. Fānau, fakahaaʻi hoʻo houngaʻia hoʻo mātuʻa. Tangataʻeiki, fineʻeiki, fakahaaʻi hoʻo houngaʻia ko ho husepāniti, pe ko ho uaifi. Siʻi kaungā fononga he siasi ʻo e ʻEiki. Fakahaaʻi ʻa hoʻo houngaʻia ʻe siʻi kaungā fononga ʻoku tau fononga pilikimi. Siʻi faʻē ko eni ʻoku ne lava mai mei Tonga. Taimi kotoa pē ʻoku ou sio ai ki he fofonga e faʻē ko eni, brings joy to my life. ʻIkai ko ʻeku lea ko ē koeʻuhi ko ia tapu ange mo ia. Ka ko ʻeku lea ʻi he moʻoni. Ko e hā e meʻa ʻoku ongoʻi ʻe he tokotaha kotoa pē he taimi ʻoku nau felōngoaki ai mo koe? What do they feel? What do they see? What do they hear when they talk with you? He ʻoku fakatokangaʻi e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Fiefia pē he ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Houngaʻia pē he ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakafetaʻi. Lava atu e faʻē ko eni ʻa Tangikina, ko e meʻangāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO fakaʻilongaʻi pea foaki mo e pepa kiate ia. Ne lava atu ʻo fakahoko e ngāue he ouau malanga ʻa e Siasi Uelingatoni he Sāpate kuo ʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki siʻi kaungā fononga. Mālō muʻa siʻi tauhi fakamātoato ki he ʻEiki. Young people, don't be too staunch to recognize, because once it's taken away from you, you can never gain it back, except by the grace of our Heavenly Father. ʻOku ou fuʻu mātuʻaki fiefia ʻaupito ke foki mai ki hotau Saione. Sāpate ʻe ua ʻeku mavahe atu mei hotau Saione. It's good to see everybody in the house of the Lord this morning. ʻOku ou fanongo ʻi he uike ʻe ua ko eni kuo hili, ʻikai ke ʻomai e meʻalea ʻo tāpuaki, kei ngāueʻaki pē piano papa. He kuo aʻu mai he ʻaho ni kiate au, ko e meʻa ʻoku fai he ʻOtua, ʻoku tau ngāue. Praise the Lord. Pea ko e ngāue ko ia he ʻikai ke u toe loto fai ʻo tala ka ai mo ai, kuo pau pē ke u tuʻu hake ʻo fai e ngāue. Tangataʻeiki, feʻunga e fakamohemohe. Fineʻeiki, feʻunga e fakatoupīkoi. Feʻunga e fakaʻapeʻape. Feʻunga e moʻui veiveiua. ʻAho ne fakapapauʻi e laka mo e tauhi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ku malangaʻi e folofola ʻi Brisbane he uike kuo ʻosi. Ne fai he ʻEiki e liukava kafakafa. ʻIkai ko e liukava ia kiate kinautolu. ʻUluaki liukava ʻEiki e moʻui ʻaʻaku. Praise the Lord. Mou ʻiloʻi e feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai hono lotolotonga. ʻI he ngāueʻanga, ʻoku ʻi ai e lotolotonga ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi pē ko e hā, ko e ʻofeina, ko e foha mo e ʻofefine ʻofeina ko e ʻOtua. ʻI he vaʻa hala ʻoku ke fononga ai, ʻoku ʻi ai ʻa hono lotolotonga. Fakatokangaʻi ange he efiafi ni, pongipongi ni kiate kitautolu. Sāpate fakaʻosi eni ʻo Nōvema. Nofo ange ʻo kiʻi assess hoʻo moʻui. Mahalo pē naʻa ke vela he ʻuluaki uike, ka kuo aʻu mai ki he uike fakaʻosi, kuo mahuʻi mei he vela ko ia. Mahalo pē naʻa ke vēkeveke. Hā e ʻuhinga kuo toe ngāue mai e fili ke kaihaʻasi e fiefia mo e aʻusia loloto ko ia ʻoku ʻi hoʻo moʻui ʻi hono lotolotonga. Ko e siʻi ngaahi faʻē heni ʻoku mou langaʻi maʻu pē ʻa hoku loto he meʻa kotoa pē. Ko e taimi lahi ia. Kamata ke mapelu hifo ʻeku moʻui. Kamata ke fakakaukau pe ʻoku kei ʻaonga koā pe ʻikai. Ka ʻi he taimi ʻeku feʻiloaki, ʻi he taimi ʻeku vakai, ʻI he taimi ʻoku fanongoa e ngaahi moʻui ʻi hotau Saione, ʻoku ne hiki hake hoku laumālie. Māhina eni ʻo e fakamālō mo e fakahoungaʻi. ʻOku ou fakafetaʻi ko e ngaahi polokalama foʻou ʻoku tau fanongo ki ai mei he Sunday School. ʻOku ʻikai ko e siasi ʻo e ʻEiki ia ke tatau ai pē. Ko e siasi ʻo e ʻEiki ke laka atu. Haleluia. Pea ko e laka atu ko ia ia kuo pau ke siaki atu e ngaahi meʻa. Kuo pau ke motu atu e ngaahi meʻa. Kuo pau ke ngangana atu e ngaahi meʻa. Kae malava ke ke mafao atu ʻi hono finangalo maʻa mo haohaoa ki ho kiʻi fāmili. Hangē naʻa ku fakahoko atu he Pulelulu. ʻOmai pōpoaki ʻofa. Faifekau Naufahu. Siʻi faifekau Brisbane, Sione Vuki kau Maʻalilia. Siʻi fanga tokoua, Nafetalai kau Mataina. Ricky kau Mahaselu. Kiʻi fāmili ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻalu eni ki he fāmili ʻe valu ʻi Brisbane. Give the Lord a clap offering for what he has done. Ongoongo heʻeku fanongoa mei Uelingatoni. Hikihiki tō pē ʻa Uelingatoni ia he meʻa lelei ʻoku fai he Laumālie. Auckland Tongan, ko e tenga eni ʻoku tau tūtuuʻi. ʻAsi e ngaahi fua mei he tuliki ko ē mei ʻAositelēlia. ʻAsi e fua mei he saute mei Uelingatoni. Ko e hā e meʻa ʻoku ke toe fakatoutou pīkoi ai? Pau pehē, teʻeki ke ke tuʻu. Fēfē ai kapau te ke fili ke ta tuʻu fakataha? Fēfē ai ke man up, ke ke tuʻu fakapapauʻi? Tatau ai pē pe ko e hā. Me and my house, we will be serving the Lord no matter what. ʻI he uike kahaʻu, fokotuʻutuʻu mai polokalama ʻe u lava atu ai ki Johannesburg, South Africa. ʻOku fai he ʻEiki e meʻa lelei, kāinga. Ka ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ke mapelu hifo e Auckland Tongan. 'Cause in my house, this is my house, we shall serve the Lord wholeheartedly, with all our hearts, all our mind. To him be all the glory. ʻOku ou fuʻu fiefia au he pongipongi ni. Kiʻi lea pongipongi fakamālō. Ka te hivehiva pē kita pea te fakamālō ki he ʻEiki, that's enough. Hallelujah. Ko e māhina ia ko eni. Ko e mahuʻinga e māhina ia ko eni ʻi hoʻo fai meʻatokoni. Hivehiva pē koe mo fakafetaʻi kia Sihova. Hallelujah. ʻI hoʻo tā hoʻo fō, fai pē koe hoʻo fō mo fakafetaʻi pē kia Sihova. ʻI hoʻo fakamāʻopoʻopo ho fale, fakamāʻopoʻopo pē koe mo ke houngaʻia he meʻa ʻoku fai he ʻOtua. Kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke pehepehē holo pē, te u tala atu kiate koe, check your status in the sight of our Lord. Fakamālō loto hounga. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku lelei he pongipongi ni kiate kitautolu. Praise the Lord. Turn around and high five the person, both sides of you. Just high five. High five to reflect what the Lord is doing. Hallelujah. Glory be to you. Could I get James 1 verse 2? Could I get it in the New King James Version, please? Hallelujah. Glory be to God. Are you ready to hear the word of God? Are you ready to hear the word of God? Tuku ange ke u ʻeke ange ki he tafaʻaki ko eni. ʻOku mou mateuteu ke mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua? Ko ia. Tau ki ai hangē tafaʻaki ko ē. ʻOku mou mateuteu ke mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua? Praise the Lord. Ki he folofola ʻa e ʻOtua, kāpasa ia. ʻI hono ʻomai ko ē ki he terminology, pe ko e ngaahi lea ko ē ʻaho ni, GPS ai. ʻOku ʻIkai ko e GPS ia that's somewhere out there. GPS ia ki ho laumālie. Ko e mape, ke ne fakahinohino kitaua. Veesi folofola ʻoku fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu. New King James Version, ʻoku fakaʻamu ke ʻomai, my brethren, say with me, count. Say it better than that. Count it all a joy when you fall into various trials. Kiʻi kaveinga ʻoku fakaʻamu ke ʻomai ke fakalotolahi kiate kitautolu he taimi ni, ʻi he fehuʻi ko eni ʻoku fakaʻamu ke ʻomai kiate koe, ko e hā e meʻa ʻoku ke lau? Ko e hā e meʻa ʻoku ke tānaki? Ko e hā e moʻoni ʻoku ke faʻo ke ke fakaʻaongaʻi ʻi hoʻo moʻui? He ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo kiate au ʻi he pongipongi ni, ke u lau e meʻa kotoa pē ko hoku tāpuaki, ke u fiefia ai. Ke u ʻalu ʻo fekumi holo he ngaahi folofola. Taimi kotoa pē ʻoku lave ai fekauʻaki mo ha fakamonūʻia, mo ha tāpuaki, mo ha fakakoloaʻia, kuo pau pē ke muimui mai ai ʻa e hā? Mamahi, faingataʻa, fehangahangai, ʻahiʻahi. Pau pē ke muimui ai, mui he folofola ko ia. Pea u nofo leva ʻo fakakaukau atu, I cannot gain any blessing. I cannot say thank you, Lord, for overcoming what I'm going through without having to go through it. ʻOku ne ʻomai leva e moʻoni ko eni kiate kitautolu. Kiʻi fehuʻi ʻoku ʻomai. What are you counting this morning? ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻiate kitautolu, tau lau ʻe tautolu e kovi kotokotoa pē. Ko e foʻi lea ko eni ko e count, ʻoku malava ke tau fakatongaʻi ko e lau. Ka ʻoku toe malava pē ia ke ngāueʻaki ʻi he ʻuhinga ʻe taha ʻi he lea fakatonga, ko e tānaki. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomai ai e fehuʻi ko eni kiate kitautolu he pongipongi ni, Siasi Auckland Tongan, ʻoku fakaʻamu mai e ʻOtua kiate kitaua ʻi he pongipongi ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku ke faʻo, ko e hā e meʻa ʻoku ke tānaki, ko e hā e meʻa ʻoku ke manako ki ai. He ko e meʻa pē ia te ke nofo laulauʻi ai. Talamai ʻe Sēmisi ia, hei, tokoua, tuofefine, meʻa ko ena ʻoku ke lolotonga fou ai, count it joy. Taimi kotoa pē ʻoku te vakai ai, ʻe malava pē ke ke fakatoʻotoʻo koe ki ha feituʻu ʻoku ke loto moʻoni ke ke ʻi ai. Ka te ke fakataupikoi pē koe mo ke tōmui ki ha feituʻu ʻoku ke loto pē koe ke ke tōmui ki ai. Taimi kotoa pē ʻoku tau fakataupikoi ai ki Saione, ʻikai ke ne ʻomai ʻe ia ha mamahi kiate au. ʻOku ne ʻomai ʻe ia kiate au ʻa e fiefia ke u overcome ʻa e laumālie ʻoku ne feinga ke tuku hifo kitautolu. He makatuʻunga pē overcome he siasi, he overcome ʻe au ko e tauhi ki he siasi. Taimi kotoa pē ʻoku hoko ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke fakaʻatā ke liliu ai ʻeku fakafōtunga kiate koe. Taimi kotoa pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fou ai ʻoku ʻikai ke teitei fakaʻatā ki he tēvolo ke ne uesia ai ʻa hota vā. He koeʻuhi, ko ʻeku tauhi ʻoku haʻi ia ki he fekau kuo tuʻutuʻuni mai he kāpasa kiate au. Ke u lau pē meʻa ʻoku ta fou ʻi ai, ko e meʻa fakafiefia ia. ʻOku ne siviʻi ʻeta moʻui fakafoʻituitui kaungā Kalisitiane. Many, many times, ko ʻene kiʻi lave mai pē ha kiʻi meʻa, ko ʻeta mafuli ia, ko ʻeta tutuʻu ia, ko ʻeta pick up ia e telefoni ʻo tā, pea ta lau, pea ta tohi, pea ta fakamafola ʻi he meʻa kotoa pē. Fē taimi fakamuimui naʻa ke kiʻi tangutu hifo ai ʻi he taimi ʻoku ʻoatu ai e negative, ʻo ke ignore e negative, ka ke lau pē ko e positive? Ko e matuʻotuʻa fakalaumālie ia, kāingalotu. Kapau ʻoku kiʻi patō mai pē ha meʻa kuo ke holomui. Kapau ʻoku ke kiʻi fou pē ʻi ha meʻa, pea ke pehē, ʻoku feʻunga au. I've had enough. This is not me. Yes, you're right. It's not you, because it's what the Lord wants you to go through in order to make you, to mold you into the person that He longs for you to be. The question for today, are you willing to allow Him to mold you? That's what this morning is all about. ʻOku fiefia maʻu pē he lava mai ki hotau Saione. Feituʻu eni ia ke tau meʻe ai. Hallelujah. Feituʻu eni ia ke tau hopohopo, pea tau puna, pea tau pasi. Pea kapau ʻoku ke fola haka, fola haka koe ʻia Sīsū. Hallelujah. Kae kehe ke moto ʻaki heʻeta moʻui ʻo hangē ko e kaveinga ʻo e māhina ko eni. Ko e māhina fakamālō. Ki he taimi ʻoku ou tā ai meʻalea, it's Thanksgiving. Hallelujah. Ki he taimi ʻoku ou hiva ai, ʻoku ou hiva ke ʻosi ʻeku moʻui ai. Because I'm singing to the King of Kings and the Lord of Lords. The person that Beyonce cannot match. Jay-Z doesn't even come close. The King of Tonga can't even begin to compare. Ka ʻi he taimi lahi, tau haʻu pē tautolu ʻo noanoaʻia he meʻa ʻi Saione. Ka tau toki ʻalu tautolu ʻo fakamātoato ha feituʻu, koeʻuhi pē ko e kakai tokolahi tokua ʻoku ʻi ai. Koeʻuhi pē ko ha feituʻu ia ʻoku ʻiloʻi ai kitautolu. Ke ʻilo e fakakoloa e pongipongi ni, siasi. Ko e koloa ʻoku ʻaʻau. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku lau he pongipongi ni? ʻEke ange ki he tokotaha ho tafaʻaki. Ko e hā e meʻa ʻoku ke lau he pongipongi ni? Praise the Lord. Ko e leva faʻahinga ia. ʻOku ʻikai toe hela fehuʻia ia, ko e sat pē ko ē ke lia ke mo, ʻosi maʻu ai pē hoʻo fua ʻaʻau ia. ʻOku ou laveʻi ʻoku lahi e ngaahi fāmili ʻiate kitautolu, ko e toʻu ki lalo hifo. Pea ʻoku ou mahinoʻi e meʻa ʻoku fou ai e ngaahi fāmili, the young couples. I realize, ko e kalasi atu e kē ia. Ko e kalasi atu e tō kehekehe ia. ʻIkai tali ʻe lea ē, ʻikai tali ʻe fokotuʻutuʻu ē, ʻikai tali ʻe. How does he know? Ko ʻemau tuʻu atu ko eni kuo mau ʻosi lue kotoa mai ai. And let me tell you, I got good news for you. It will not end until death do you part. Ka ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia he meʻa ʻoku fai he Laumālie. Ala e Laumālie ki he moʻui, ngangana ai pē, ʻosi ai pē mama tapaka ia. ʻIkai toe mahuʻingaʻia he ʻalakaholo, ʻikai toe mahuʻingaʻia he ngāueʻaki e faitoʻo konatapu. Right there last Sunday in the house of the Lord. Te u tala atu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi makehe ʻi Brisbane. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi makehe ia ʻi Wellington. Mālohi tatau pē ko ē. Sīsū tatau pē, Sīsū tatau pē ʻi ʻOkalani, Sīsū tatau pē ʻi Wellington. Ko e kehekehe pē, ko koe mo au mo e tukunga loto ʻoku ta haʻu ʻaki. Mo e meʻa ʻoku ta fakaʻatā ke ta faʻo ʻi he pongipongi ni. Whenever you hear the word count, ko e meʻa pē ʻuluaki ʻoku haʻu kiate koe ko e hā, count how much money you have. ʻIkai ko ia? Ka ʻoku ʻeke atu kiate koe ke ke fakamatalaʻi mai ha tāpuaki, te ke pehē mai koe, ka ke fakakaukauʻi. Ka ʻoku ʻeke atu kiate koe ha foʻi pango, oh, you say it right away. ʻIkai te ke hela fakakaukauʻi ia. For some reason, all the negative things just seems to sit right there, ready to come out. Taimi ʻoku ke fetaulaki ai mo ha taha, pea tuai pē ʻene pehē atu kiate koe, fakafetaʻi ki he ʻEiki, pe ko hoʻo pehē atu ʻe au, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke ʻilo ʻene ʻuluaki sētesi pē, ʻosi maʻu ai pē hoʻo fua ʻa koe, pe ko e hā ʻene meʻa ʻoku faʻo heʻene kato ʻaʻana. Praise the Lord. Someone in the house of the Lord knows exactly what I'm talking about. Ko e taimi pē ʻoku te haʻu ai, ko ʻene ʻuluaki lea pē ʻene masi. Naʻa ke fanongo koe he foʻi meʻa mo meʻa mo meʻa meʻa. ʻI he pongipongi ni ʻoku lava tangataʻeiki palesiteni, ko e pē ko e ʻīsiu he taha ngaahi siasi. ʻOku ʻikai ha siasi ʻe taha ʻi ai ha ʻīsiu. Naʻa ku tangi hangatonu ki ai ki he ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻene moʻui fakamātoato. Praise the Lord. You will never ever find the perfect church, because the perfect church is only in Jesus Christ when we get to heaven. Hallelujah. Ko e ʻaho ni ia, te ke malimali he ʻaho ni, koeʻuhi pē ʻoku tāpuakiʻi koe. Ko ʻapongipongi, ke mata hohaʻa, koeʻuhi pē ko e hā, fuʻu lahi e pila. ʻAho hoko mai, ke mata veiveiua, koeʻuhi pē ko e hā, ʻikai te ke toe ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai. ʻAho hoko mai leva, kuo ke mafuli koe ʻo afe ki he ngaahi meʻa kehekehe, koeʻuhi pē ko hoʻo fakakaukau ko e tali ia pe ko e solovaʻanga ia ho palopalema. Fakatokangaʻi ʻoku teʻeki ke aʻu ki he Sāpate. Pea naʻe aʻu pē ki he Sāpate ʻoku ke haʻu ʻo fakakaukau. Haʻu ʻeku hala he moana. Haʻu toe hala ange he Sāpate. Haʻu he Pulelulu ʻalu. Siʻi ē, fakafetaʻi muʻa ʻEiki. ʻEiki ē, ʻoku ou fakamālō pē kiate koe. Ka ne ʻikai koe, te u ʻi fē nai he ʻaho ni. Kāinga lotu, feituʻu ko ē ʻoku ke fakaʻatā koe ke ʻi ai, ʻoku makatuʻunga mei he meʻa ʻoku ke faʻo. Praise the Lord. ʻOua te ke ofo koe hoʻo lea fakafeituʻu meʻa, ʻo hangē koe ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa, koeʻuhi pē ko e hā, he ko e feituʻu ʻoku ke fakaʻatā ke ke ʻi ai. Where you allow yourself to be is exactly what will come out of you. That's what we'll be bagging. That's what you'll be adding. That's what you'll be taking home with you. Haʻu eni ki he fakaʻosinga. Sāpate fakaʻosi e māhina 11. 11 months in the whole of 2013. What's in your bag? Mahalo pē ʻoku ngeʻesi pē hoʻo kato ʻau ia. Ko hai ʻoku fonu mahuahua ʻene kato he pongipongi ni? Praise the Lord. Ko ʻene fonu mahuahua hoʻo kato, fiemaʻu leva ke vahevahe atu ki ha niʻihi. Hallelujah. ʻOua ʻai ke ke fonu mahuahua pē pea ke taʻutaʻutu ai pē. Ko hoʻo fonu mahuahua ke hā, ke vahevahe atu ke ʻinasi ai ha fanga tokoua mo ha fanga tuofāfine. Count it all a joy. Hallelujah. Haʻu pe taʻehaʻu, count it all a joy. Ko koe mo au ʻi he pongipongi ni, ʻoku tefito mei ai ʻa e moʻui ʻa e tokolahi, pe ko e mate ʻa e tokolahi. ʻOi, ʻikai, ʻoku ʻikai ke u poto he malanga, you're not there to preach. Kapau ʻoku ke poto he lea, ʻoku ke poto hono tala Sīsū Kalaisi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. He koeʻuhi, he ko e meʻa ʻoku fai he ʻOtua he ʻaho ni, ʻoku hā, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa ke faʻo, kapau ʻoku taʻeʻaonga, kuo taimi ke toʻo e ngaahi meʻa ko ē ki tuʻa kae faʻo e meʻa ʻoku ʻaonga. Hallelujah. Kapau ʻoku lahi hoʻo tānaki, tānaki mai meʻa taʻeʻaonga, ʻofa mai, taimi ke ʻaʻau ia ki tuʻa, ka ke tānaki, ka ke lau, pea ke faʻo mai ʻa ia ʻoku ʻaonga, pea ke tāpuaki ki hoʻo moʻui ʻi he pongipongi ko eni. Hallelujah. Count your blessings instead of your crosses as you're going through. ʻOku ke lau nai ho tāpuaki? Pe ʻoku ke nofo pē ko PPC, he lau e hala ko ē, ʻa e kovi ko ē, ʻa e hā ko ē, mo e hā ko ē, kae ngalo ʻiate koe ʻa e tāpuaki kuo fakaʻinasi ʻaki ʻe he ʻOtua hoʻo moʻui. Ke lau he pongipongi ni, siviʻi ho kato. Hā e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻaho ni ke fakatonutonu ai. Ke lau e meʻa ʻoku faingataʻa ai he hiki ho nima ʻo fakafetaʻi, ko e mafasia ho kato he meʻa hala ʻoku ke faʻo ʻi ai. Ke lau e meʻa ʻoku faingataʻa ai ke ke hiva mo fakamālō kia Sihova, koeʻuhi pē ko e mafasia ho kato he meʻa ʻoku ʻikai tonu ke ʻi ai. ʻOku ʻikai ke toe hala e meʻa ko ena ʻoku ou tala atu ʻe au. Ko e meʻa ko ena ʻoku ou tala atu, that's exactly what the Lord is telling us to do. Ko hono moʻoni ia ʻi he tūkunga ko ia. Kāinga, ko e ʻaho eni ʻo e fakatauʻatāina. ʻAho eni e vete ange. ʻAho eni e huʻi atu. Hallelujah. Ka tau mafao atu ki hono finangalo. Hallelujah. Haʻu pē mo au ki Filipai vahe 4 veesi ko ia hono 6. Glory be to God. Hallelujah. ʻOku ou fakaʻamu ke u lau atu ia mei he paaki ko eni. Taulu au pē hono fakalea, ʻoua te mou loto moʻua ki ha meʻa. Kae hūfia e meʻa kotoa pē. Fai loto houngaʻia mo loto fakafetaʻi. Hallelujah. Hoʻomou ngaahi kole ki he ʻOtua. ʻOua ʻe moʻui kole. Lord, I need this. Lord, bless my family. Lord, bless me with this. Lord, we need that. You know, Lord, that we need this. ʻOsi ke ʻafio hifo e ʻOtua. Halaʻatā ha kiʻi meʻimeʻi fakafetaʻi mo loto houngaʻia ʻiate koe. ʻEta moʻui he pongipongi ni, ʻaʻau e meʻa ʻoku fiemaʻu ke ʻaʻau. Kae ʻatā ke faʻo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke faʻo. Praise the Lord. Praise the Lord. Be anxious for nothing, but in every prayer and supplication with thanksgiving. Ko e founga ē. ʻI ai ha fiemaʻu ho fāmili, ʻohake e thanksgiving. Hallelujah. ʻI ai ha fiemaʻu fakafoʻituitui, ʻohake e thanksgiving. ʻI ai ha fiemaʻu ke laka atu, ʻohake e thanksgiving. ʻI ai ha fiemaʻu ke fakatauʻatāina e fāmili mei ha meʻa ʻoku lolotonga haʻisia ai, ʻohake e thanksgiving. Hallelujah. Ko e hala ia ke fakatauʻatāina ai ʻeta moʻui he pongipongi ni. ʻOku ʻofa mai e ʻEiki ki hono siasi he pongipongi ni. God loves each and every one of us the same. Equally, wholly the same. Meʻa mahuʻinga kiate kitautolu he pongipongi ni. ʻOua te ke fakaʻatā ke haʻu e tēvolo, talamai te ke pehepehē ai pē. ʻOua te ke fakaʻatā ke haʻu e tēvolo kaihaʻasi hoʻo moʻui fiefia. ʻOua te ke fakaʻatā ki he lea ke ne uesia hoʻo moʻui mo hoʻo tauhi ki he ʻOtua. Ke ʻiloʻi pē koe e meʻa ʻoku ke vaivai ai, haʻu ki he ʻOtua ʻo ʻohake ki ai e meʻa ko ia. Ka ne fai hono fakamālohiʻi koe. Ko e ʻikai pē ke tokonia koe he ʻOtua, he koeʻuhi pē ko e hā, ʻoku ʻikai te ke haʻu koe ki he ʻOtua. ʻOku talamai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hā, "Come unto me." Hallelujah. Kapau te tau haʻu ʻa kitautolu kiate ia, ʻoku angatonu ia mo moʻoni ke fakafetaulaki, ke ne fakaliliu, ke ne fakafetongi, ke ne hiki hake, ke ne vete ange, pea ne fakatauʻatāina ʻeta moʻui mei he tuʻunga e meʻa ʻoku ta haʻisia ai. Pongipongi ni kiate kitautolu, ʻoku ʻofa mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. That's the word of the Lord for us this morning. Ko e ongoʻi leva fiefia ʻeku moʻui. Ko e ʻiloʻi ʻoku ʻofa mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki hono siasi. Mau fakamālō pē kiate koe Sīsū. Lord, we thank you. Lord, we thank you. We thank you and we thank you. Father, we give you glory for this morning. Thank you for your word. Thank you for your people. Thank you for the wonderful fellowship. Father God, we honor you. We give you back all the glory. Mau ʻoatu e lāngilangi. Alasi e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē pongipongi ni. Fakafetaulaki mai ʻi hoʻo founga Sīsū. Tuku muʻa ka mau ka mātuku atu he pongipongi ni, ke mau mātuku atu he malumalu e kelesi mo e ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻAfiona. Pea ke lāngilangiʻia ho huafa ʻi he meʻa kotokotoa pē. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Amen. Give the Lord a clap offering. Hallelujah.